Mayibonge inkosi. Amen. Njengoba ndiqonda uba andiyazi akho mntu unephike apha, nomntu ozabe sithi kutheni kuthe ndimfaka nje qoba zayifunda andiqale ndifunda incwadi and emveni koko hayi sendithethile ngoku, siyaqhuba ngokufunda ukungqina nje into yoba nawe uyazi into yoba xa emntu unxitywe ngeyiphi incwadi ikhola. Amen. Uyabona unxibiswa ngumfundisikazi onxibe ikhola fakwa nguye, uyeva? Uyayibona uba ithandazelwa ngabantu abadala kunawe, uyayibona ke, uyayibona ke ngoku loo nto funeka uyazi abangentla, yaqonda? Umzekelo oomongameli nabanye nazi bhishophu, njengoba ziwubona umcimbi zizawukwazi uyenza, uyaqonda? Namhlanje ngoku ke kuba wena uziswe uzothanjiswa, uyaqonda? Siyavana, ezi nkokheli zinegunya loyenza loo nto, kodwa azinayoyenza kwenye ibhishophi, uyeva mntanam? Ngoba kaloku xa ziyenza kwenye ibhishophi kuthiwa uyenza kuwe, uyaqonda? So uyenza ke ngoku kwi-lower level, which is ke ngoku nawe umdikoni ungamxiba ikhona, kodwa uzawuqala kuqala kwabangentla kuwe ufumane intoni, ipermission. Then xa ufumana ipermission ke umdikoni wakho umnxibe, umvangeli wakho umnxibe. Kodwa ikhola kamdikoni xa iyile ijikeleza umqala ineqhosha ngaphambili, kunye nomvangeli zineqhosha ngaphambili, siyavana? But ke ngoku siye siyenze into yoba mayibe nomohluko, siyijije kamvangeli, kodwa ubona kulaa nto uba isisandla sikamfundisi, ubona uba xa ijijile ufana nomfundisi, uyaqonda? Kanti ke ngokomthetho umdikoni uneqhosha ngaphambili nomvangeli uneqhosha ngaphambili, siyavana nzinkosi? Umfundisi yedwa ongeneqhosha ngapha, usuka kumfundisi unyuka. Inkosi ke masifundele. Sawufumana ke incwadi yethu, incwadi intloko-ndaba fundeka ke ngohlobo. Ke thina bangabemini masibe ziingcambu, masinxibe isigcina sifuba sokholo nothando. Amen. Uyaqonda? Uyiva kakuhle? Now, xa siphinda sifunde yesibini incwadi yesibini Efeso chapter 6. Bazali, ndifuna nazi le nto. Akukho nto ithi umfundisikazi akathanjiswa. Amen. Le nto ndifuna ndiyiphinde. Akukho kuthi umntu ongumama akathanjiswa and akanxitywa ikhola, as bekukade kudala kukho ezo mfundiso zinjalo. Hayi, zona zazikhona and yayihamba ke ingqinelane nalaa nto ethithi umntu ongumama akemi, uyaqonda? Aphi ebantwini afundise. Uba unento angayiqondiyo makathini? Makaye endodeni yakhe ayoyibuza kuyo phi? Ekhaya, endlini, uyaqonda? Ekamereni. Inkosi ke mayibonge. So ke ngoku na ke xa siqwalasela ke siyikhangele enkungwini le nto, sabona uba ifuna ulungiswa. Amen. Ngoba umoya kaThixo le ndlela sijonge ngayo, sizama ngoku thina ukuwenza into yoba ube nesikhomo nesikhomakazi. Senza loo nto ke ngoku, senza le nto uba ngoku ngathi umoya kaThixo unesikhomo nesikhomokazi. Iyavakala? Ndiyacela ke, andizude ndihambe nzulu, kodwa ndifuna uba mayazeke loo nto uba umoya kaThixo awunaduna nathokazi. Nkosi. Uba wehlile, amen. Wehla ngoba kukubani as long lo mntu nje evumela ukusetyenziswa lizulu, umoya kaThixo ukuhla kuye. Amen. Wehla kuye asebenze lo mntu njengoko uThixo amanyulele ukuba makasebenze. Inkosi ke mayibonge. Hayi into yoba ke ngoku thina funeka ngoku sithi hayi le into ayizukwenzeka, le iyenzeka, sibe sisazi into yoba kanene phaya xa ungajonga emaGalatini, uyaqonda, phaya kubekho izindlu ezimbini. Amen. Kubekho indlu endala, kwakho indlu entsha. Andityhuli kakhulu, niyaqaphela. Ngenxa yaloo nto ke ithetha ukuthi kwabakho ke ngoku umnqophiso omdala, kwakho umnqophiso omtsha. Amen. Yathi ke ngoku laa nto ukuba ngaba forget, njengoba ndithethela le nkosikazi ndimamele lo mntu ungumama, ukuba ngaba abakulo mtshakazi, uyandiva, bahlale belinde umyeni. Haleluya. Xeshikweni umyeni sele efikile, basabe noko ke ngoku bahlala belindile. Amen. Andithi yile nto ithi umthetho lo waba sisithunzi sokuza. Anaba ndiyandivana. Yabona ke abanye abantu yobathi ngathetha into ezinto. Amen. Kanti ke xa iyi-miss call, uncede undikrwece uthi heyi kodwa ibe ne-miss call endala. Inkosi ke mayifike. Ufikile kuYesu. Amen. Ufikile kuYesu. Siyafanana zinkosi. Wasenzela ke izinto ke ngoku na ngale ndlela sibona ngayo zangafani ncamashi neziya. Ngoba eziya njengoba beziyingqalo nje, uyaqonda? Ngoku thina ngoku sixunele kwelokukhula. Bazalwane, kuyakhulwa evangelini. Amen. Andikhaleli uthetha zonke nto ngoba abantu bangathi mhlawumbi ngoku ndibhekise kanti ke ndizama into yoba nicacelwe siyityhile le nto. Amen. Sicacelwe siyityhile le nto. Inkosi mayibongwe. Ngoba uba kunjalo sawuthini thini ukogqithwa ngabantu bemveli? Amen. Singogqithwa njani ngabantu bemveli? Nantsi le nto ndibanga uba ndithi singogqithwa njani ngabantu bemveli. Mdala, uzuke undiphendule. Uyandiva? Undiphendule. Mna ndiyile tisha ndikhona kuphendula. Amen. Masiye kule ndawo. Lixesha lokulima. Ndiqala nje nethi ndenze umzekelo njalo kwenzela uba sivale. Lixesha lokulima. Na wena ke ngoku na uneemazi zeenkomo. Uyaqonda? Nankuya uzilimbola nokoko xolo manobhawuthi. Uyaqonda? Baneenkabi zabo zezipani. Into eyenzekayo baqhubekeka bayalima. Iyavakala le godleni thina? Njengoba beqhubekeka belima. Amen. Nawe funeka ulimile. Liyemka ixesha. Umbuzo wam ngowento yoba xa usiya kubo, ye madoda, ndibolekele isibane. Kuthiwe le mfo siyaqhubekeka, asinaxesha lokuboleka wena. Wena ke ngoku uzawufuneka uthini? Ndiyacela tata undiphendule. Kuyafuneka ngoba unemasi, uyaqonda, ulinde ade amadoda agqibe ngeenkabi zawo okanye ngezipani zawo. Iphendule kakuhle, kunjalo uyiphendule buphezulwana ukwenzela into yoba ivakale nakomnye umntu, iphendula phaa kum. Funeka ndisebenzise le nto ndinayo. Yintoni unayo? Ezi masi zenkomo. Ngamanye amazwi ubopha zona? Bopha zona ndingene. Ungene. Ulime. Lime. Uthi noba uyagelesha, ugeleshe ngazo. Ugeleshe ngazo. Xa kufuneka uplantile. Nazi zikhona, mazingene. Uplanta ngazo. Ewe. Itsho le nto. Ewe. Ngoba ixesha liyaphela. Iyavakala? Masibuyele xa kufuneka ukofole. Ukofola kwangazo. Yeyi, zihlobo zam, uba loo tata utsho njalo, lo mbuzo wam ke ngoku apha kwaThixo, uba amadoda alibele kukuba kwangapha konontyampolo emiqombothini, mawume umsebenzi kaThixo. Heyi, ndiphenduleni. Kuba sinomama apho, sisithi ngabafazi, ume. Andikwazi ukuma. Niyandingqinela nabethuna. Ngoku singathini ngabathambisi? Kulilungelo. Eh? Setyenzwe. Inkosi mayibonge. Ndiyabulela. Niyandiva mos, uyandiva. Uyandiva. Inkosi mayibonge. Zinzulu ke into endinozithetha ugqitha kule. Inkosi ke mayibonge. Zinzulu into endinozithetha. Kodwa ndenzela into yoba lo mzekelo niwuqaphele. Zinintsi into endinozithetha. Andifuni utyela ke ngokuna ke umphathi nkqubo. Kaloku kusuke kube kuthi uthethe. Ndenzela into yoba njena bawo Bhawuthi nawe Mfokazi Limbola, le nto naba mama yaqonda umama uMbusi uye ekholeni uqiniseke nto tyhini ekholeni ndiyazazi kufuneka ndiyile ngenjongo yoba nam, cause iBhayibhile ingathi ithe phaya kula maGalati ithi jonga nina, uyaqonda? Ye bazalwane, ayithanga ithi jonga xa iqaphela, okanye singathi ithe thina, mandike nditsho thina sendele phi kubani? Akukho endodenenye, sendele endodeninye leyo ke ngubani loo ndoda? InguKrestu. Malonke yagqiba yathi jongani akukho khoboka nakhobokazana, yaye akukho ndoda nankazana. Yeyiphi le ke ngoku uzawuthi wena hayi lo moya ngoku wenkazana? Uva njani? Ndinengane ekrakra kanjalo ndixolele. Enye into ndithethe into yoba nezam iibhishophu xa sezininzi ukrakra kwezindaba agqibela idimoni imezi phaa ibe ngathi inezambatho kanti ithi nazo zinamanwele zinjengamanakane. So nenzela into yoba xa sowuyimisa uyimise indlela nje ungayithandabuzi. Amen. Ndiyaxolisa ke, andifuni uhamba singxoxo. Kuphelele kule nto kakhulu ixesha. Amen. Noba niyibambile, nike nawe uyibambile nje. Nkosi mayibongwe. So ndizama ukuthi ke asenzi into apha kafutshane ngoku. Amen. Nawe uzungakulinge usixelele imfakampela apha yento ethi cawe katata. Because into ebangela into yoba le nkokheli ikuzise ngaphambili, wena into embi engendawo uyichasile, wathanda ukulungisa. UThixo ke ngoku na ke uyabona owamaZulu wentambiso wakuthambisa ngeoli yentambiso ngenxa yale nkokheli iziseloo. So ke ngoku bungqina bayo ke ngoku nomama wakwakhe saqiniseka uba ibandla nalo ngokwalo livumile. Amen. Awuthandabuzwa nganto. Mandithi nawe uyasebenza, usebenza uziqonde into yoba hayi ndiva kakuhle. Amen. Ndingumfundisi ndigcwele. Ndiyandiva mama? Nkosi kakhulu. Nceda umzekelo nje apha kum kwenzima ndizokwazi ke ndikutofa. Kwamanye ngaphakathi uyojika apha phambi komntu ujikele so bakubone, ujikele ntokazi, ujikele wokhe mama bheka kakuhle, ungaboyiki baqhayisele. Sukoyika, ntsoke, uyabona ke good, nayibona kubantle kwayo. Amen. Uyabona Nkosi mayibongwe. Lo tata ke ngoku nawaqonda into yoba akashiye, ndiyakuthanda into nekhwele wathambisana uyancama amanyawo. Mna ndizabe ndithatha kwezi zejoyini ezi zimele amarokho ngokwazo. Inkosi mayibongwe. Unontshantshi omchazile waqondisisa kakuhle into yoba khona ijoyini egawuni ebhlu, ikhona esimele eqonda amarokho. Qomtye tyhilekile le nkokeli. Inkosi mayibongwe. Ndithanda ke loo nto. So ke ngoku ke uthi ke ngoku kubafunekile hayi bazalwane, into engasoze ndiyenze kukungena phakathi kwegusha efele nebhokhwe. Tyhini, mbana ndiyava andinawungena phakathi kwegusha efele nebhokhwe. Bangena ezibhokhweni ufuna ndinxibe ifele nebhokhwe, bangena ezigusheni ndinxibe ifele lantoni legusha. Enkosi, Nkosi mnike, Nkosi inkokheli yam. Enkosi. Uyabona ke ngoku kuchazela ndithi ke ngoku ke zinkokheli zam wamkelekile njengoba benisitsho nani ke. Kwangale mini mos nathi simamkela ke kwifemeli yamaKrestu, amkelekile. Kwatsho ke ngolo hlobo kulilungelo loba ayithabatha ke uneyiphi imbasa ayigalele nje izawusikelelwa egameni leNkosi, amen. Alikho nto ibhutileyo, Inkosi mayibongwe. Bakhona ingqiqo efunekayo ukuba ke bethi hayi kaloku izwi lasenkolweni ethize limele libe ngamangqina amabini namathathu. Uba likhona, uba lithi malingabikho, fine, singagqiba. Amen. Uba kunjalo ke masibethe ingoma, sibeke izandla, sirhuqe. Uthini umculo? Ndisithile baba. Yakwazi wena ungandifota nalapha. Kwiminyaka yakudalo, kwiminyaka yakudalo sathi ikhwaya ulutsha, umzekelo njengoba kukho umntakaSilibholo babona bosele besenza laa msebenzi belapha lobeni ubona ngamaxhego, uyaqonda? Sisithi ke ngoku ke banxiba iimpahla ke ezi zegilda, le mpahla sisinxibo segilda ulutsha. Amen. Njengoba niyibona, ndiyarhalela ukuthi intena ilishwa izinto zithethwa apha eBhetesayida, zithethwe ziyekwe abantu bangazilandeli. Ithi uba ngabe iyalandelwa ngumntu omnye, kungongozela abantu bonke bajike ngoku bangayazi kuthi thina siyakodwa ingathi le nto iyavukela. Kanti ke ngoku ke bubuhle njengezi-two-piece kunini sathi masibekho, uyabona, njengamarokwe kunini sathi makabekho. Asikaqala ngoba sikwakho kwezinye iinkonzo singekawenzi thina abantu babokuqala, nevele ndithethayo. So nalapha ke ngoku sathi mathiwa make zenziwe, kwacaba ngeke. Amen. Abantu abayenzi, asinamali. So ke ngoku lo ke ngoku ke kwathele sakuyiva ngoba hayi ndingayenza, iyenzile ke. Amen. Yimpahla ke yokusikelelwa kuba funeka xa ephuma esiya nasemawisilini kwimihlangano yolutsha, uphuma abantu baza kubona ilogo yenkonzo, isinxibo, uyabona, iyamchaza nje into yoba ngowaphi nantsiya. Bakubona ukuthi uqhayise. Yeah. Ngoxa inje ngokuquma umhlazo uba xa ihambe into zecawa funeka ungabi ubakubakho wambe into zecawa. Sikhupha kanganto yoba ungagqibeli ngokugqibeleni umntu usiya kwafuneka unxiba amarokwe kusiye siyekutshini. Hayi kaloku asinazo into zokunxiba eBhetesayida, unxiba amarokwe, uyaqonda? No, uyabona, sendela ukuthi funeka niyimise le nto mdala ukwenzela into yoba bayibone abantu inkonzo ihambela phambili. Unoyolo lowo uphaphileyo uzigcinayo iindlela zakhe, ukuze angabizi bani. Yebo ke ntombi, uphaphe ugcine ingubo ezivumayo, ngoba abanye abantu bacinga fama iingubo zizambatho kuphela, ziingubo zecawa. Amen. Zezokhona uzawube hambe siya kuloo msitho aya kuwo xa iingubo zakho, ngoke ukwenzela uba bangaliboni ihlazo lakhe, azigcine angahambize. Itsho into andishumayeli ke ngoku, cela sithandaze.